Eh? Wetin dey happen here? For my own house. Hey, today somebody go visit the creator and no be me. Small, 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 small. Small, small. Joe, you go need to rest, eh? You see, they talk say make you rest, so rest. I wan rush go watch my show. I go come check on you later. Which show be that? The show no get name. You know say they say make you rest. Na wetin you need to do be that. Me, I wan go watch show. Later, I go come back and check on you. No be wetin you use your mouth tell me be that. Say make you rest. Na only that one I use my mouth tell you. What about the part wey I tell you say the nurse say make my pikin father dey dey with me overnight for inside house in case he wan see him father. He wan see father. I no wan see am. I wan see pikin wey dey inside belle. Na the pikin wan see you. How the pikin wan see me? Na prophet? Pikin wey dey inside belle wan see me for midnight. Ah, but I go watch my show later. I'll come check on you. Na how many minutes be this show? Na like 50 minutes, patapata 1 hour. Rest. Akpoyibo, I give you 1 hour o. 1 hour o. Ma just wait here, make you no come back, make you see. Omotos. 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 Omotogbe. Omotogbe. There is a waka go this night. Not my phone sef. E dey my room, abi I leave am Mama Ejiroro. Wait. I mean, miss you pass. Eh? Wetin dey happen here? For my own house. Hey, today somebody go visit the creator and no be me. Wetin happen? Wetin happen? Wetin happen? So me and you dey sleep on top of bed. You dey dey dream about Omotogbe. Abi? I dey come. Where you dey go? Who tell you say that now? Who tell you that one say that Omotogbe I dey dream about? So who else you go fit dream about? I say I dey come. You no dey go anywhere. Why you dey hold me now? I say you no dey go anywhere. You wan sneak go meet Omotogbe. Say that I no dey see you. I dey see you wey dey peep abomo. I see you. I wan sneak go meet Omotogbe. How? Yes. Why? Why I go sneak go meet her? Omotogbe no be my wife too. Which wife? She no be wife. Na come wetin? Person wife, na you come camp. Na me be wife. Me, na me be wife. Omos. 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 Na wetin dey happen? Because now I don dey fear o. Fear don dey catch me like this. So you dey tell me say you no see her when she dey comot for the house this night? Na when her movement don become my personal concern. So she get mind really comot for this house this night without my permission? Your permission? As per who now? So you no know say you no get right over her? Na you just dey worry yourself up and down like say you get right over her. You no get any right over her. See, you better mind and behave yourself. Because the one wey do me like this now, my mind don spoil, my mind don pollute. If you talk anyhow, you go see anyhow, I go rush enter, I go change am for you. No let me change am for you. If your mind don pollute, wetin come concern me? Na me cause am. See, I know the kind dream wey you dream, wey make you dey feel like say dey jump up and down, dey move up and down, person wey dey fight kung fu. That one no concern me o. I just tell you, look, I dey inside house dey wait for you. If you like, come. If you like, no come. If you no come this night, tomorrow I go still wait for you. Wey sit down there dey talk for wetin no concern you. Eh? Ah. Okay, okay, Vic. I go call you later, you dey hear? I'll call you, don't worry. So na here you dey when I dey call you for the whole house dey find you ever since? I no understand. When you enter just now, you see am with your two eyes say I plug earpiece dey make call. So she dey make call, you no go tell person say, "Oh, see where I go dey." I just dey call you for the whole house, dey call you, dey find you everywhere, na kitchen you go hide. I no understand. Wetin make you dey find me? Wetin happen? Wetin wrong if I find you? No be my wife. Ha! You no be my wife, no be for mouth o. If you want make I be your wife, you go go through the right procedure. You dey hear me so? Come here. Ah, ah. Why be say every time the person dey talk to you these days, you go just dey waka leave person? You know say that one na rude behavior. See, I take God beg you. I take God beg you, Akpoyibo. Leave me o. Leave me make I dey my dey. Because as I dey like this, wetin dey my head different from all these ones wey you dey do. Abeg, dey your own, make I dey my own. Before one person go come talk say, Omotogbe, na him cause fight this night. Abeg, leave me. You dey hear me so? Yeah. Man, leave you. Eh? But I tell you say the marriage matter so, no be say my mind no dey. No money on ground. Eh? Nobody on ground. Motogbe. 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 I wan ask you something. I wan ask you something. Why Papa Ese Akpokona with him big head like cow head, when he come, wetin two of una talk about? I wan know the details. Give me the details. I say I wan know the details. Omotos. Omotos. Akpoyibo, abeg leave me this night. Go meet Mama Ejiro, today na her turn. No stress me. Omotos, why you go do your face like that now? How I do my face? You dey do your face one kind like person wey be say, I never know how to describe her. See, no worry. You see all those rules wey I set, na just paper tiger. Eh? Dem no just mean anything. Na just rules. Na you still be my number one. Na you dey top my league o. Ah, where you dey go now? Wetin? I no understand. I no fit go collect fresh air again. Ah. Omotos, e be like say you dey forget say today na your 5 days dey start for the timetable, the marital timetable. No worry, Mama Ejiro no go disturb us. I no do. I no do. That 5 days, I no dey interested. Go meet Mama Ejiro. Why you wan spoil the timetable now? Today na your 5 days o. See, make I tell you something. The only thing wey I get to tell you be say, make you go see my people. Make you go pay my bride price, go pay money for my head. You dey hear me? That last time you dey ask me say, wetin Akpokona dey tell me, wetin e come do for here? Na offer I bring come. Better offer na I bring come my table. And if care is not taken, eh? Akpoyinbo, you no go like am. You dey hear me so? If you know say you no go see my people, I go pack my things comot for your house. Wicked man.